Por kaham jotono no. Hwnkhe tini hwnkhe ang biyang thang tong. Nang sai rw sinai Jompui bazar tini hwnkhe haino hai ma thang philaha. Hwnkhe satung bo tungma, satung tung tongo. Satung bo tungma tung tongo ta, hwnkhe sati kwrwi kha tini hwnkhe nang satung tungma khe himwi ma tongo. Hwnkhe hairok se rumal no thuklo twrwng se himwi ma tongo. Tungmani se nukliya, mokol se nukliya bwle. Baba terok sati wngma si boro jaga bo swkmai rw laikha se bana to twi rw laikha se samaliya. Sati se kwrwi kha tak sati kwrwi khe se ma phai satung tongma. Hwnkhe tabo thang tongo lama lama phai tongjak philangkha. Phai tongdi ani vlog no chaya kwrwi. Puila ni simi last jora naidi. Nuknai ba tama tama ang yang thang. Hwnkhe kisa problem ni bagwi ang bazar tini ma thangha. Or kheto sok pailaha. Oro hwnkhe mairok borjak ta. Mairok borpai hor oro kutung sok sajak hor tung tongo. Satung tung pha wnglangkha. Mungsa nukliya. Kolsano. Hwnkhe tini tini hwnkhe tak tang sasinai ma bo kok sa swrwngli de. Tung kutung ma bokhorok sai philha waisa bai ni hai ching ching sing tong si de. Tungmani naidi satung bahai khe wng tongkhna. Bosoro se hai sati sa kwrwi khe ba. Thwiyana sok phailaha naidi hwnkhe se rumal thuklubui ma phai tungphlamani awai tungphlamani hin tungmani. Hwnkhe oro sok phailaha gari naisingma jaga. Oro gari ma naising sinai. Tungmani bokhorok rok sai pai belaha. Satung tungma hwnkhe ba gari bwswk kwtwk tong haibo ma naikho. Ma naijak naising gra khe gari tabo. Thangmani tabuk khe nogo sok pailaha. Ri, ri mane ri najaknai kwrwi ba himoksa bag rok twlangya ta. Hwnkhe hai ang bo kam nangwi thangmani ba. Bo se bai ni ri bangmani se ani ri se kwrwi do, bai ni simi se ri kwbangma kwplwng khe nongno phunuknai nai tongdi. Bai ni ri twma twma tong naidi ani ang bazar ni sok phailaha ang twma twma nakha phunuknai nongno nai tongdi. Oro se nadi hi bag twlangya tang ba hai chuthe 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 kai tha se naiya dile ani kusu baba ni ri ang se do hai kurukjak naidi. Suthe suthe hwnkhe ba omo lahang hai twi thokliya hwnkhe ba omo lahang ko bag bai mana lahang ko hati bag no hwnkhe omo hwnkhe omo hwnkhe moso kwthang ole 500 gram ajeta hwnkhe omo hwnkhe bai ni kaslwi ang nongno phunuknai. Nai, iko bai kaslwi nai. Bai kaslwi ta, nai, bai ya. Ang naithokjakha. Swlokya. Ang jeng toro ba kwrangma bahai kaslwi. Sui ma nao. Khe. Ma tongo. Gamsa, gamsa koita nai. Kaisa ek. Omle dui ani hai same same le. Ile langjak nukha de. Same same. Dui hai. Tin. Tin de. Char. Oh! Char. Pas, aswk kwbang. Gamsa kwbang. Ni phalnai. Gamsa lelo, gamsa lelo, ni phalnai. Borok simi sasi kwbang, ang pant bai, ang pant bai. Ani suit, pant, omo khe bai torokni ri ma gamsa simi se habur rungsa hwlwi pailho, hwnkhe omo khe bai ni nighty ta bo nighty chumani bai rwmani. Video call rok bono se khaiwi phunukma tong hinkhe ba video khaimaliya ang ri paithani khaimaliya wngkha ta hinkhe bono se video call khaiwi bahaino nanai naiya phunuk tong hinkhe ba khaimaliya ang video khaimaya ni bagwi nakar sanwi nongno. Bo se ri painai hinwi sao puila phuru to gamsa nanai hinwi sa phano ang khe uansogo gamsa nanai ba kangnwi rok kangsa rok nanai na kaka o ta bo se hai pasta rok se na se bo hinkhe ba hai kheno bag paima nala ta ang bag twlangya ta. Haidi chini amorok baba thumani hai amo si sita pita bono ignore khaidi norok. Oro room khilai phaibai bag rok tongo mungsa ya amo tongma ba ri kwtal ba haide. Tei kaisa kok ang samani poglaha nono ang twmani bagwi bazar thang sa naiya aphuni yakung o. Thapa bisingo omo laha ta, thapa bisingo yakung hoki muitu kari bai besi dwk yakung hwnkhe hai kisa misa hai thapla wng tongo ta hwnkhe hato hoki kwchangma wng tongo do hwnkhe oro si thapa saka kasao kasa kasao ta agi phano hwnkhe oro si kasaui se thapa bo se gulung hwnkhe. Ha, hachwng rw hwnkhe ba boni yakung yaksi bwthai rok thung khai khambai laha, khambai laha sino thupu bai laha ta hwnkhe. Bono no bithi nana khe ang kha kamani khe rang rok kari bai bithi to ang naliya oro jaga kwrwi khanai hwnwi no naliya khwna ang khe khwna bai tobonai Agartala ni tobonai ta borok khwna phainai ta. Obo hai khe hor kwkhang laha hwnkhe loge loge no doctor ma twlang laha do, doctor o twlangwi thupui phaibai laha ta yaksi bwthai o thupui phaibai laha hwnkhe to sabai laha hwnkhe hai kal ha chwrai bo hwnkhe khe bono no bo bai hathothok wngya khana hwnkhe baksa hwnkhe sabai swba swba si sabai di. Phataro phaijak hwnkhe swba swba si sadi omo hai hor thupumani twma bithi no phul khe hanai bo hai comment khai sabai di comment box o sadi norok swba swba si tong hwnkhe yakung rok jekunu phano hor nang hwnkhe twma no phul khe hanai sadi hwnkhe chwng to aphuru nangkha matro siya tang ba. Omo liya hai duma rok silai laha hwnkhe mui pherai bwthai rok tok phek phulai laha hai phano thupui phai laha phuli sai phai laha ta. Hima jaliya ko hai yakrai bo hai aswk hikwrangma se. Aswk himaliya omo pai laha hwnkhe ba kwlai laha hwnkhe ba boni yakung hwnkhe ba hai yakrai bai hi tong jajak laha hai khe se hini wng jajak. Hwnkhe swba swba si tong sadi comment khai sadi norok twma twma no bithi phulwi hambai. Hwnkhe ang nole phul tongo do, hwnkhe miya aphuru doctor twlangmani molom rohorjak, hwnkhe molom bai hanai de hanya de se samaya, hwnkhe joto sabai bo parani borok rok bo sao o mui seleni buphang de hwn tang bono ok tewi narwgo ta, hwnkhe bono ok tewi narwgwi bono phul hwnkhe o thupumani phul hwnkhe hamphu hinwi sabai, hwnkhe bono phul tongo ta, hwnkhe chini jaga ta mui seleni buphang rok se hwnkhe hai boni o bukur rok no swmui tongmai pai o hai siniwi kisa bo mwnao. Tamo tang hai khe kwkhwrang bo hai khe mwnao hwnkhe hanba. Muiseleni buphang no ok tewi narwk hwnkhe bono phul khe hapwi, salnwi saltham phul khe hapwi hwnkhe ole miya phuru horo phul mani kisa rang para ha do, kisa rang para la hwnkhe bono phulwi hai phano bo bai simi wngya bwle bono nai bo wngya bwle hwnkhe molon bo sao. Mama sai khwna rwmani chini oro nogo phaijak mama tongo, mane mama ani mama o soli hai phano mama kwlaiyo. Nango ta kisa chwng bahai bahai khe nang aswk sisokya. Hinkhe mama ma nungo hinkhe bo bo chini nogo phaima jora hinkhe boni busuk bo haikhe wngjak hinkhe haikhe bithi rok rwi mane photo bui kwlangma hinkhe bono no bai no photo rwi rw sinai hinkhe bo topilas thwng ta photo hinkhe aswk no wngkha ani tini ni vlog hinkhe besi lok liya wng sinai tata bye bye sari kaham jotono no tabuk hinkhe. 4ta rok lai tongkhwna. Bye bye. Tei kaisa kok, ani channel no subscribe khaidi, ani channel no subscribe khaini ta pokdi, kwtal nai tong hwnkhe subscribe khaidi, share khaidi, comment khai sabaidi. Ni simi paithak jora nai tongmani bagwi hambai, belai belai hambai, tata, bye bye, bye bye.